Laissez derrière vous le bruit sec des villes, l'agitation désordonnée des jours trop pleins et la rumeur étouffée du monde. Quittez les sentiers battus et suivez ce chemin de terre rouge et de cailloux tièdes qui serpente à travers la garrigue. L'air y est si doux qu'il semble peser sur la peau comme un manteau de soie. C'est une nuit d'été infinie, suspendue entre le ciel et la terre, saturée de la senteur résineuse des pins chauffés par le jour, du parfum chaud du thym sauvage et de cette haleine sucrée de jasmin qui s'éveille dès que l'ombre s'empare des vallées. Au sommet de la colline, le paysage s'ouvre sur un sanctuaire naturel. Là, sous le regard de la Voie lactée, s'élève un arbre fabuleux, une créature végétale née d'un rêve, un chêne aux branches noueuses et millénaires dont les racines semblent s'être enlacées au fond de la terre, avec celles d'un gigantesque banyan sacré venu d'Asie. Sous cet abri de feuillage entrelacé crépite un feu magique. Le bois de santal et le cèdre y brûlent lentement, laissant échapper des rinceaux de fumée opalescente qui montent vers les étoiles comme des prières oubliées. Installez-vous sur la mousse douce et fraîche. Le cercle des rêveurs est prêt. Autour de vous, la nuit n'est pas silencieuse, elle vibre du chant envoûtant des grillons, tandis qu'une nuée de lucioles trace dans l'air les lignes d'or et d'émeraude, comme des petits esprits nés de l'étincelle de l'âtre, et là-haut, déchirant le voile bleu nuit, la lune apparaît. Elle est immense, elle, nimbée d'un halo de nacre, déversant sur le monde une lumière si liquide qu'elle semble tout transformer en un royaume de cristal. Du côté gauche de l'âtre, là où les ombres des chênes dessinent de larges tentures violettes, un sage de l'Occident lève doucement la main. Il porte un long manteau couleur de basalte et ses yeux reflètent la lueur dorée des braises. Lorsqu'il prend la parole, sa voix n'est pas un simple souffle, elle ressemble au murmure d'une mer ancienne, roulant ses galets polis sous la brume d'un matin de création. Écoutez la chanson de nos origines, commence-t-il d'un ton mystique. Pour comprendre pourquoi l'Occident voit dans la lune le visage d'une femme, il faut laisser son esprit dériver vers les vallées oubliées de la Grèce et les sanctuaires antiques bordés d'oliviers. Chez nous, la lune est une reine mystique aux trois visages. Elle est la déesse triforme souveraine du féminin sacré, maîtresse des eaux, l'eau, et des songes. Regardez dans la fumée du feu, le premier visage qui s'y dessine est celui de Séléné, la titanide au grand voile d'argent. Le mythe raconte que chaque soir, lorsque le soleil s'enfonce dans l'océan, Séléné s'élance depuis les profondeurs de l'éther sur un char de nacre tiré par deux cavales blanches. En traversant la voûte nocturne, son voile touche la cime des montagnes et transforme la rosée en diamant. Un soir, en volant au-dessus du mont Latmos, Séléné braqua ses rayons sur une caverne baignée d'ombre. Là, dort Endymion, un jeune berger d'une beauté si parfaite que les dieux eux-mêmes en étouffèrent de jalousie. Éperdu d'amour, Séléné supplia le maître du ciel de plonger le jeune homme dans un sommeil éternel, un sommeil sans vieillesse et sans douleur. Depuis cette nuit des temps, chaque soir, la lune descend en silence du ciel, elle vient déposer un baiser de lumière argentée sur les lèvres immobiles d'Endymion. C'est de ce mythe fondateur que naît la lune occidentale. Elle est le symbole de l'amour contemplatif, de la nostalgie créatrice, du désir qui ne s'éteint jamais et des rêves sacrés qui dorment dans le secret de nos âmes. Un sage de l'Occident se penche et jette dans l'âtre une poignée d'écorce de pin. Une gerbe d'étincelles monte vers les branches, se confondant un instant avec la poussière d'étoiles. Mais le voyage ne s'arrête pas là, poursuit-il d'une voix plus vive, imitant le souffle du vent dans les hautes herbes. Quand la nuit devient sauvage et profonde, le visage de la lune change. Elle devient Artémis, la chasseresse au grand arc d'argent, la sœur jumelle d'Apollon. Les anciens racontent que lorsque les dieux se partagèrent le cosmos, Apollon reçut le soleil, le jour éclatant, la lumière crue de la raison, la gloire des cités. Artémis, elle, réclama la nuit et la liberté absolue. Elle s'empara des forêts profondes, des vallées inexplorées où la main de l'homme n'a jamais posé d'empreinte. Elle devint la gardienne des biches aux sabots d'or, la protectrice des loups et des oursons nouveau-nés.
et la maîtresse des sources cachées. Artémis régit le corps des femmes, le rythme secret de leur chair et de leur cycle de 28 jours qui dansent en parfaite sympathie avec les flux et les reflux de l'océan. Elle est la matrice originelle, la fertilité sauvage, la force de la nature qui crée et protège dans l'ombre sacrée. Enfin, quand la lune meurt dans le ciel et que la nuit devient noire comme l'obsidienne, elle revêt le visage d'Hécate. C'est la déesse des croisées des chemins, la souveraine des enchantements qui se tient au seuil des deux mondes, une torche à la main. L'Occident a fait de la lune une femme parce qu'elle possède toutes les nuances de la vie, la tendresse de la mer, la liberté indomptable de la jeune fille des bois, et la sagesse mystique de l'ancienne qui connaît le langage secret des mareux et des marées. Le silence retombe sur la clairière, si lourd et si paisible qu'on entend le battement d'ailes des papillons de nuit. La fumée du feu de santal tourne lentement, formant des spirales féeriques. C'est alors que de l'autre côté du foyer, là où les racines du banyan dessinent une grotte de bois sculpté, une silhouette, drapée de soie blanche, avec une grâce infinie. Un sage de l'Orient lève son visage. Ses yeux semblent contenir toute la profondeur des nuits indiennes, emplis d'une bonté océanique. Quand il parle, sa voix résonne avec douceur, comme une flûte du bambou à l'heure de crépuscule. Ton désir fait voyager l'âme jusqu'au rivage du monde, mon frère de l'Ouest, murmure le sage de l'Orient en s'inclinant doucement. Mais laissez-moi vous transporter plus loin encore, par-delà les montagnes de l'Himalaya, là où les fleuves sacrés découlent des étoiles. Laissez-moi vous raconter pourquoi, sous notre ciel, la lune n'est pas une déesse au voile d'argent, mais un prince divin, un dieu masculin d'une beauté captivante nommé Chandra. Chandra l'éclatant que les Védas appellent aussi Soma. Pour comprendre sa naissance, il faut remonter au plus grand songe de l'hindouisme, le Samudra Manthan, le barattage de l'océan de lait. Aux premiers âges de l'univers, le monde se meurt, affaibli par les guerres entre les dieux et les démons. Pour retrouver la vie et l'immortalité, les deux factions ennemies s'accordèrent pour accomplir un acte d'une grandeur inouïe. Ils prirent la grande montagne Mandara pour en faire un pilon et s'enroulèrent autour d'elle le corps d'un immense serpent cosmique, Vasuki. Pendant 1000 ans, ils tirèrent d'un côté puis de l'autre, barattant l'océan de lait primordial. De cette écume blanche et céleste, d'où jaillissaient des milliards d'étincelles de lumière, naquirent les plus grandes merveilles du monde. La déesse de la beauté, Lakshmi, l'éléphant blanc aussi défense, le cheval ailé et le lotus d'or. Et enfin, surgissant des flots d'écume comme un diamant d'une pureté absolue, apparut Chandra. Un sage de l'Orient lève des mains délicates comme s'il tenait entre ses paumes une coupe invisible remplie d'étoiles. Chandra est apparu dans l'univers pour être le baume du monde. Le soleil, Surya, est un roi de feu redoutable, un guerrier flamboyant dont les rayons d'or pur purifient, mais dessèchent la terre et brûlent la chair des hommes. Si Surya régnait seul, le monde deviendrait un désert de cendres. Chandra est né pour équilibrer cette force. Il est monté sur son char d'argent étincelant, tiré par 10 chevaux blancs comme le lait, ou par une antilope sacrée aux yeux de gazelle. Dans ses mains, il porte une coupe sacrée remplie de soma, le nectar d'immortalité. Chaque nuit, Chandra traverse la voûte céleste et déverse goutte à goutte ce nectar sur la terre. C'est cette rosée divine qui fait pousser les plantes médicinales, qui redonne leur sève aux arbres, qui apaise la fièvre des êtres vivants et qui soigne les cœurs brisés par les chaleurs du jour. Le maître d'Orient se penche en avant, son visage éclairé par une lueur mauve. Mais le mythe le plus fabuleux de Chandra est celui de son grand amour et de sa métamorphose immortelle. Le grand patriarche de la création, Daksha, avait 27 filles. Elles n'étaient pas de simples femmes, elles étaient 27 princesses célestes, 27 constellations de lumière qui ornaient la nuit. Daksha les donna toutes, les 27, en mariage à Chandra. Mais le prince lunaire, en voyant la beauté de ses épouses, tomba éperdument amoureux d'une seule d'entre elles, la magnifique Rohini.
la demeure de la passion dont la lumière ressemblait à du jasmin éclos. Chandra passa toutes ses nuits dans le palais de Rohini, délaissant ses 26 autres épouses. Celles-ci, le cœur brisé et ignorées dans leur demeure sombre, pleurèrent auprès de leur père. Daksha, hors de lui face à cette injustice, jeta sur le dieu lunaire une malédiction terrible. Puisque tu as oublié tes devoirs et négligé la lumière des autres étoiles, tu perdras ta splendeur. Tu dépériras jour après jour jusqu'à disparaître à jamais. Aussitôt, le corps éclatant de Chandra commença à fondre comme de la neige sous le soleil. Sa lumière faiblit, son visage d'argent devint blanc comme un spectre et l'univers entier tomba dans la terreur. Sans la lune, les plantes ne poussaient plus et le nectar s'asséchait. Ne sachant plus où fuir, Chandra courut se jeter aux pieds du plus mystique des dieux, Shiva le silencieux. Le grand yogi de l'Himalaya, touché par le repentir du prince de la nuit, Shiva déclara: Je ne peux pas effacer la malédiction d'un sage, mais je peux la transformer en un miracle d'éternité. Shiva ramassa alors le prince lunaire affaibli et réduit à un mince fil d'argent et le déposa doucement dans ses propres cheveux entrelacés, au-dessus de son troisième œil. C'est ainsi que naquit le cycle respiratoire de la Lune. Pendant 15 jours, sous l'effet de la colère de Daksha, Chandra dépérit et se dénude jusqu'à devenir une ombre invisible. Mais pendant les 15 jours suivants, blotti dans la chevelure sacrée de Shiva, il boit le nectar des dieux, se régénère, grandit et retrouve toute sa gloire dorée le soir de la pleine lune. Un sage de l'Orient ferme doucement les yeux et un sourire rempli de paix illumine ses traits. Si l'Inde a fait de la lune un principe masculin, c'est enfin pour une raison d'une beauté métaphysique vertigineuse. Dans les chants sacrés du Rig Veda, il est écrit qu'au commencement du temps, lorsqu'un monde fut sculpté dans le corps de l'homme cosmique, le soleil naquit de ses yeux pour éclairer la matière, mais la lune, elle, naquit directement de son mental, ce que nous appelons le manas. Le mental humain est exactement comme le dieu Chandra, il est poétique, enchanteur capable d'imaginer des mondes somptueux, mais il est par nature fluctuant, capricieux, traversé par des phases d'ombre et de lumière, de mélancolie et d'extase. Chandra est l'esprit masculin qui voyage de pensée en pensée, de constellation en constellation, cherchant la paix dans le grand océan du ciel. Il est le roi des poètes, le gardien de l'imagination et l'amant éternel des étoiles. Un vent tiède souffle doucement à travers la clairière, faisant frissonner les feuilles entrelacées du chêne et du banyan. Les étoiles semblent s'être rapprochées, plus brillantes, plus vivantes, suspendues au-dessus du foyer comme les lustres d'un palais céleste. Un sage de l'Occident et un sage de l'Orient se regardent par-dessus le lit de braise rougeoyante. Ils n'ont plus besoin de parler. Le maître occidental étend sa main fine, le maître oriental avance la sienne et leurs doigts se croisent au-dessus du feu, unissant la terre des saisons et le ciel des étoiles. Regardez, dit doucement un sage de l'Occident. Nos ancêtres ont levé les yeux vers la même lueur d'argent, mais ils l'ont habillée de vêtements de leur propre cœur. Oui, répond un sage de l'Orient, dans un souffle presque inaudible. L'Occident a écouté le pouls de la terre, les flux du sang et de la mer, et a couronné la grande déesse mère, la chasseresse des forêts et la promesse des songes. L'Orient a écouté le chant des astres immortels, le vertige de l'esprit et les marées de l'âme, et a couronné le prince du nectar, l'amant mystique percé par Shiva. L'une est la poésie du corps et de la terre, l'autre est la légende du mental et du ciel. Le feu s'éteint doucement, laissant place à un tapis de rubis incandescent qui projette une lueur dorée sur vos visages. Rapprochez votre main de cette chaleur mourante, écoutez le chant nocturne de la forêt, sentez la tiédeur de l'air d'été et recevez le baiser d'argent que la lune déverse sur la clairière. Qu'elle s'appelle Sélénée, Artémis, Hécate ou Chandra, qu'elle soit la reine divine ou le prince éternel, la lune brille là-haut avec une bienveillance infinie. Elle n'appartient à aucun dogme, à aucun mot, à aucune frontière. Elle est simplement le miroir magique que l'univers a posé au-dessus de nos têtes pour que nous n'oublions jamais de rêver. Fermez les yeux, laissez le parfum du santal et du jasmin emporter vos pensées et bercez-vous de ces histoires immortelles jusqu'aux premières lueurs de l'aube. Bien à vous, bonne soirée, prenez soin de vous. C'était P.K. Jyotish Pada pour les songes d'une nuit d'été.